Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni i sing lungdamna Lai Siangtho in ah Luka a lian 11 a neu 1 panin ah 4-na ciang ahi hi. Hih sungah eite in ah bang mu i hiam cih leh, nungzuipite in ah a siapa uh ahi Topa Jesu kiangah, kote zong bangci thunget ding ka hi uh hiam, hong hilh in, ci-in ah a dotna thu ahi hi. Nungzuipite in ah Topa Jesu nungzui kawikawi in ah, tua a zuih kawikawina munah John in nungzuite zong tawh kimu kha zel uh hi. Nungzuite i sung mahmah zong John i nungzui a zui ngei pawlkhat pa hi. In ah John, tuisawppa John in ah ama i a nung a zuite thunget zia ding hilh zel hi tuak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu nung a zuite in zong tu-in ah a siapa uh hi Topa Jesu kiangah, kote zong John in a nungzuipite thunget zia a hilh mah bangin ah kote zong hilh in, ci-in ah Topa Jesu kiangah na ngen uh hi. Tua bangin ah nget tak ciangin ah Topa Jesu in ah zong amaute i ngetnate thukim in ah thunget zia ding a na hilhna hih Lungdamna Lai Siangtho sungah a sim i hi. In ah ei Catholic pawlpite in ah hih Topa Jesu in hong hilh thungetna, vantunga om cih thungetna nisim phial in ah i nget hi a, hih thungetna in ah eite i phuahtawm mawkmawk thungetna ahih loh lam tuni Lungdamna Lai Siangtho in ah hong theisak hi. A nungzuipite ngiat in ah, Sia aw, Topa aw, kote in ah bangci bangin ah thu ngen ding ka hi uh hiam, ci-in ah a dot uh ciangin ah Topa Jesu in ah a hoih thei pen, a kicing pen, a muibun pen ding a a hilh thungetna hi in ah, eite in ah, ei Catholic pawlpite in ah hih thungetna pen nisim in ah a kingen ahi hi. Hih thungetna pen Catholic pawlpi i Pasian thusinna CCC laibu sungah bang na ci hiam cih leh, hih vantung thungetna in ah lungdamna thu khempeuhte i kicinna hi, ci-in ah na na gen hi. A gen mah bangin ah hi takpi hi. Hih vantung thungetna i et tak ciangin ah kicing mahmah, paih ding bangmah om lo, behlap ding zong bangmah om lo, phial zah dong in ah kicing hi. In ah tawmkhat en ni ci lehang in ah, hih vantung thungetna pen khenpi nih in ah kikhen thei hi. A khenkhatna bang hiam cih leh, Pasian pen vantung Pa Pasian, eite khempeuh hong siampa Pa Pasian ahihna hong theisak hi. Tua hong theisak khit banah ama min phatin ama min bia in ah i liatsakna. Tua khit ciangin ah ama min i phat khit tak ciangin nang deihna hih leitungah hong tung ta hen. Ko deihna hi lo Topa, nangma deihna hih leitungah hong tung ta hen, ci-in ah amah kiliansak masa phot, amah kiphat masa phot, ama deihna bangah i nuntak cih in ama tungah ki-ap masa phot hi hang. Tua khit ciangin ah a khenpi nihna ciangin ah ngetna hong pai pan hi. Tua khenpi nihna sungah zong i ngetna munah nisim a a kisam ding an nek tui dawnte hong pia in, tampi kingen lo hi. Eite nek khop, nuntak khop nading a kisam an nek tui dawn, daily bread, kingen phot hi. Tua i nget khit tak ciangin ah mawhmaisakna. Hih mawhmaisakna zong pen bangzah tak thupi hiam cih leh, mawhmaisakna a om lo in ah hehpihna thupha kingah thei lo hi. Mawhna a om laiteng thupha om thei lo. Tua ahih manin ah mawhmaisakna kingen a, mawhmaisakna i nget tak ciang nangawn in ah ei tungah hong mawhte i maisak bangin ci-in ah kingen hi. En mi mawhna maisak zo lo napi-in Pasian kiangah mawhmaisakna i nget hang kilamdang lo. Tua ahih manin ah en a masa in ah mi mawhna maisak, i maisak khit tak ciangin ah Pasian in eite tungah mawhmaisakna hong pia ding, mawhmaisakna kingen hi. Tua khit tak ciangin ah a thupi mahmah dang khat ah i nget a tawpna ah, zetna lakah hong kihelsak in ci-in ah kingen hi. Zetna i cih tak ciang leitung a dingin ah zetna om lohna mun, Satan dawimangpa in ah lampi tuamtuam tawh eite hong zet a, tua zetna tawh i kipelh ding, zetna i zawhzawh nadingin ah hih vantung thungetna sungah Topa Jesu in ah eite thu i nget ding pen hong hilh ahi hi. Tua ahih manin ah khenpi khatna sungah Topa Jesu in ah ka Pa aw ci lo hi. Vantung a om kote Pa aw ci ahih manin ah eite khempeuh in amah Pa ci thei a, amah phat thei, amah bia thei. Tua khit tak ciangin ah amah i deihna hih leitung a kicin nadingin ah i ngen masa hi. Tua khit tak ciangin eite kisapna ahi nisim a i kisap tuamtuam thuphate a ding le mawhmaisakna i ngah nading, tua khit tak ciangin ah zetna khempeuh panin ah, zetnate i do zawh nading, zetna lakah i kihel loh nadingin ah vantung thungetna sungah Topa Jesu in ah kicing tak in ah hong hilh ahi hi. Tua ahih manin ute naute, ei Catholic pawlpite in ah hih vantung thungetna i nget tak ciangin ah ei phuahtawm thungetnate maimai hi lo, Topa Jesu mahmah in Tapa, Jesu mahmah in ah a Pa tungah a thungetna, eite tawh kigawmkhawm in a Pa tungah a thungetna eite hong hilh ahih manin, thungetna pen eite in ah nisimin i nget mah bangin i nget sialsial in zong hih kammalte in ah bangzah takin ah thupi a manpha hiam cih lungngai kawmin, diakdiakin ah ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangun ko mawhnate hong maisak in i cih mah bangin ah ei tungah hong mawhte maisak siamin, maisak zo in Pasian hehpihna thupha a dawh den zote i theih nadingin ah hanciam ciat ni ci-in ah hih zah tawh tha i kipia hi.